Si ngul ge All India Radio Itanagar nge. Sirim ge arim si, nying ge arim, sam meling be ngul ge achi James Mabam Bijno, sam nul melang ja ke te dung dune, ngul ge medium wave 444.4 meters lo, 675 kilohertz, oke ngul ge Arun FM 103.1 megahertz lo. Sirim ge nying ge arim hala, ngul ge so ridung kuso, nying hinglo aku berila. Nul melang ge chingkinam, nul melang ge tepanam, nabam abo, sirim ge ngul ge so ge All India Radio Itanagar ge studio so, nabam abo nam haji ko be, nga ge hajang garing jalo ge nam kumra garine. Nam kam. Nam, nyi melang ge chingpa nabam abo, rinya rima ririang rima abalo kam actor, bingming anyang abalo kam singer, huke bingming anyang ali kila adna abalo kam lyricist. Nulung kida de rila do. Habje kam nam nage gamle lo nye te kama be agu do padi. Hugu be no atu ge gamle jalo bingtam to. Na namping amin. Hoke nage ane abu amin. Hoke no hugu be rilai la ayung ge nyo do porlik do be ashi ha pamori ai. Ho no hugu rilai porlik kya marap to ne no atu jai bingtam sikat. Paling cho. Tamasa. Ngo actually, nga nampam Lamchung, under Sagalee circle dot na. Hoke nga ana ab aming Nabam Kukap. Amu sijat GB dodo. Hoke nga ana aming Yaga, me ato tabani me nam na, si Nabam apa. Nabam Yaga e. Hoke nga ngul jitia nga pori likhi deko. Road communication do manam na. Just road de atung do. Ngul nampamo. Sagalee ka khapa. Ngul anyo do kote chapa Santi Vas la na e. Abolo ngul abang epo ari na Santi Vas. Heba ngul lo kari rin mana ngul heke develop road communication akam ngul e. Chingma je, sije develop, bisi develop pako, highway alai. O ngul ego problem do nam ngul ni ato ambing am na. School ba ne, dan do nam na. Every ne ngam, ngo micha go. Mi ge chir char jitul na, awe, mi ha jitul, chir char jitul. Ngam mission school ba ha pana. Middle school te, IB school ki idung te pana. IB school ki idung te pana. Idung tir mane, o ngo akam kau time mane, iman akam se class 1 do tul, akam rara tul malang do pa je. Gate kalo kada. Hoga ngulam rilam richam kada tul ngul mane school do ma mi bos ne ki panai. Nam beli. Nam bela. Heb ki ina, o si, heb ki idung jite ta ane abu bun decide mane ngam school, mission school potan o gegang apung school Donyi Polo na. Yes, Donyi Polo Sagalee tolo ngam bale pe no. Te bale pe ngara mi ki inyu te ki ita ba tahal mari pute ba tumpe to kul ngulam na. Ar ngo bread oke nge, pupe jinyu la ope kune every kune oke ngo tolo ge nga study ngam rijori okune oke ngo bahar riling ring, rin pa ko. Otolo ri je kam nga ge ekta interest ta pori ngam rijori yang stol. Ngo so camera na, photo camera, aija interest nam na. Habri jori one, oge gana so Bollywood gana tene so nga ge Ajay Devgan bul Vijay Path film. राह में उनसे मुलाकात हो गई हो gana lingri kono be labjing pete. Labjing pete to sab bottom pura piksu pecha to kul te dore kupur putung apa da pete. Yo kada rine mane bisi inspiring of film ho gaya. Idea ne o interest rine Anil Kapoor ge jene ka, Boi Boi Bam Bam mak Boi, o gana ekta do ham ada bisi pasand. Heb rila mane hek sare interest na nga ge life o anyor ge rila electronic bostu ngam, camera bostu, aru so ge radio sedio, Walkman, hekam interest na ai jari pana na, photo soto jabla. Heb rine rinam katul nga abu mane ek din pana por lekhe iman ok ja, iman ja dedicate ma ris tukril. Past angte do, kintu no ekta oke mang camera o so kadari dung jitul na. Heb ril rine. O jitia nga ge jitia so ngul porai likar ril, rine manang ril kun. O ngo mangpa ek din ngo nokri interest ki mana e. O so line sa mane artist line kada interest ki pana. Heb ril mane ngul ge ekta film ekta nyesi first time. Frontier student ngo Donyi Polo school do do. Sulung Tajo mane gunda lingri kunda mane, oh ya kat kul aru ya mane interest pana. Dosam Biyom. Dosam Biyom no saro. Hoge ekta aru film akara apa nisenge. Ni ga nya, he Nyising Loda gyos nam, ngul atu ga mo na e. Yonam am TG Tara direct mapa, actor kam ni je dopa. Ho film am, ngo marketing agency na pa na, o ngo pori jo tal sapa ang pa VHS cassette aba ga na na e, puker ga ne. Far cassette am ngo fu ne, o time far cassette ngulam 1500, 3000, 2000, 20,000 sab jinam na. Hall hall na e. Oge ada fuling nama mane ngo distributor na tare. Ada un producer director na kar tare. Am ngul agreement malai hangga nam na. Every jor yau ne rina mo si artist forum do. Artist forum do la bis, ma nam mo gyo chat se ku bari no gyo i gyo i da belo ko. Hu ge no he ririang rimari na madu mori ngul ge na bing rinya rimari ririang rimari bo actor is pa am no Anil Kapoor la de Ajay Devgan bunyam ka ge to ba. Oke gungri anya bing bing anya nga ye ni ka ge ina. So ngo radio nga abu interest ja radio te na. So ngo bisi lucky pan nga atu lucky feel do. Ngo especially thanks so nga achi Bisnu. Ngo ni bisi achi Bisnu ni ngo bisi thanks mang do. Kele ki sol so interview si sab kul communication do la sab ring lo kam ngul ge ai ga popular sam ngul micha age aru advance ring lo kam. Ai go recognize ri doj badi na e. Rika rika pil ni nga ni tu ku ga doling jema popularity doj ma to lo ni nga ringo ringo pil. Oso ngo osa jaga jona te nam e tik ja te pa. So nga inspiring radio to lo dai gana baja dum tare. Gana baja dum re manangul ge so Itanagar radio ke harin. Ho time so ngo ini ngo golti wo pare ngul Itanagar so ge broadcasting ma mani ki. Kono ba jaga to broadcasting kore se mane. Dibrugarh bing bani. Si All India Radio Itanagar Dibrugarh bing gyo mane o gana ngul Nyiseng gana nam ya. Okay. Ribe do malo, sene singi do, sene do malo. Gana mane he, ham ngo bisi yodai tepa na. Oge te lai gana ngam ngun inspiring, mane interest suru pae. Oge nyodi ge pung chubna mane nyoro ga kero gana ngul kane to pung bingrin. Babi Nabam Yal. Nyodi lo charlo, charlo. Ai, o ya sanga ra ramang pa jana e. Oh, hebo ke pa o gana sana o ge ngul tera pana e o gana o ge inspiring na na. O sije ko da o gana forever, evergreen na na. O ni nge jiman bing jang je ka ngul o gana te paring dume da arak. O ngo iman lucky feel do sul, ngul o singer bing nu bo ngul e. Sol kapa do, debam do, ge ngulam guide ma do. Iman lucky feel do, he bos. No gyo je jima. Am ngo kaju ni ra be te hi tarine. Hutula nam nga ge te se ngana ai si je. No lungki da jam riang sutu ku gari. Uke na ge, so ge ngul ge pingkolo je se nes do pa more ai. Ngul ge naku se do do. Ngul ge Arunachal Artist Forum me do do. No alo kam riba nam do pa re si je. No harap ekdom important question nunga tepa. Mane ngo sam express manang pa. Heba lo kam so ge artist line se heba lo ge hep test ke ngul so ge kul ato, 2000, before 2098, 90, oh, 90s jamana ho. Ngul se chings to Bollywood do attachment do te pana e. O ka te ngul so ka nama, Chatung Sabul film a mus pa kintu ngul so heb ja popularity ekta doman na. Artist forum a create mal jitia DNG bolo college bolo ngul compound bolo. O wabi albul marto kam dok sar bole, o ke pop bole jitia o bul cabinet pom ma ma do ho. Jitia ngul donam na ngul anyo ama members donam na. Heb dol rin ale rik tar mang ne. Horiga ma ris pa kintu heb seb change mana seb communication doj mana. Heb rin mana ngul ninga belunga change mana. O ngulam ka event, ngam kam event nga abang, jene ka doctor nga nali do do, abang Pitor bole, abang Tagi bole, Panyu bole. Heb do no be abang ata be kanga be pasunum so lai ok ja pairak e, no porang atik malai. Engineer ho gu sang thel birin. Ngo mane nga anga so interest ki pan. Every no artist forum so riba lo ka ngo hane ta challenging mane every kune bule solo do rin mane nga anga apia pana e. Mi uk mula nyebe ayat na. Emang ne ngul oke bule bis, Bamang Loram sa bule, oke Tambo ta, Lariak bul. Every dung do rin ngul just member do ne assistant do nama. Ma no solai kata ne ngam general secretary, artist forum, All Arunachal Artist Forum general secretary ngam jinam na e. O jinin mane rika ril do nama ngule ridung na, o ngule upgrade mal, ripa. Hoge ngul so ge jitia idol saidol am ngule pura promote mane district ngul idol ma manam na. O chief guest gane guest of honor gane Pate Tajung ngunye, Pate Tajung nga chairman donam na. Ngo general secretary donam. Ngunye gane district unit mane ngokne pura promote magane poisa ngul idol marin ngule jicho tare. So 50,000 sam 1 lakh sam heb nul rin teke. Rirab la angrab ge la idol saidol mat karin. Mane sije kar no sa ke importance bisi hoy mane o idol saidol rikuna naisol. Hebe alpa ngul katel iman hing pa. Oke ngo jitia artist forum oke ngo doma rikun nga mara bul sang tekal bis na. Kana mane micha ngo kam background ngul ka family doyat na e. Family dori micha ba artist so dedicated jari rin mane sije time so. Hebe rikune oringe rin ada kame do. Nokri ria ma. Nokri ria ma be. Hajra ria ba. Oke dunai. Hebe rikune be. Oke pa. Ngule am bulang asa ga rim pak na e. Oke, ho anye ngo film federation ngul ge ngo ekta film mana mai nam bing ping da. Ngo film ak Ham no gyotam dat no hakam go film me sije acting ri tukun ai, actor sam tukun ai, oke documentary ri tukun ai, amam gyoling dat. Ho nga ga acting ri nama ngo so first nga acting ri nama mudar bo gap siglam ta. He TG Tara director na. Ho ngo first involve pa. Ho ge next o rinam nga ge Ajin na, Sacrifice Within Friendship, Ajin. So lapia ta nam na, nyem ap, nyem lapia ta nam, forced marriage, love marriage mana, nyem sina. He mana film angul porda o baga solai nam bisi success pan na, demanding bisi do nam na. Producer nga aga ati dor na, Tana Tahi na, producer sang nam na. He bina ho ge ngo involve rirap kune mane, ho ngo nije nge mig rijo rijo kune, Manipur anglai traitor micha ikine, micha editing hak saki kine, ho ge bahar be angne Guwahati. He rijo rijo ne rikune mane, ngo kam, ho se film apa go, ho nga film mana me, Muhala Mahal na. Good Morning Fake, dialogue ekta famous, the Good Morning Fake. Muhala ma film mana ma ekta mahang tolo osa ge success pa mane. Ngo where is mane along of invest koi mo ma pa. Kintu nga investment ne swa pa poisa ne la pa pa. Ale abo la. Ale abo pa. Ho ngo mang pa acha sikam alpha mane rijo rijo ri nama. O alo golo mane Mangkar film apa. Mangkar mara ngo cinematography nije mo pa. Oke director o ajing Sambop lago. Oke ngo editor cum cinematography malaya. O mana me o film me state awards, government awards pai nam na. Government awards pai rin o mangna acha nije mangna ma si rina ma al pai mangna rijo rijo ne. O ripa o ril do rin kilo recently ayung mada manyang ki nyang ngambul 15 August to na. Award jinam na. O, alabrit kala na. Abang Tuki ngul ke former chief minister. Mu ngam te ground ja te goling na na. Mu ngam, imi si aleri do kala na ai. Am, heb jipa. O, titia ngo mi buji se ki, o, mane nga, o, sorry nam si micha aleri du di mang na na. Oke, Doordarshan aso nyin no kaja te nam. Nga richo na Doordarshan so ngo go national channel so ri nam. Doordarshan as Nai Subah hal na. Ekta ngo serial episode wise rinam na. Hoge Dojang Yasang. Ham hoka ripa mane ngo nije acting ripa. Rinam heka al pakane, era swaja ris tukun o abing ake ko ching kumana. Every na hoge album gana ngam nilo kam Her Tribe sam ripa. Ripa galo, ibu kase kumari kam ripa atur ge record dok maje. VHS cassette dote panai. O, camera tu usme camera quality bole to matlab ye HBSS. Sije ke mobile le ai ter bo ai. Sije mobile am so mobile se ai bo. Quality na. So 3CC de ar mecha ba change nam na. Every pan. O sije in kuna me so system upgrade kun ngul ka kuna me. Bostu me mane day by day system si kam upgrade to amo ko matani. Sije so generation ka ari to 4K, 5K, 8K si 10K ha chaling dokla. Onga sije even ongo sije pardan ngo sije nije editing ma do. Film directing kam, okay. Producer kam sang do. Producer kam sang do. क्यों ऐसे बनना पड़ रहा है, मतलब, ngul so, ni nga buji ji mana hai. Buji bo nga aki nga multi kamam ri duna. Aku sam buji ni lo kam, से धीरे धीरे समझ में तो आ रहा है सब, मतलब, na hai. Sam ria to se do ma hai. Se do ma. Okay, no kajo gyo suni ba. Ebe ne gugu beri no bing bing anya bing la buam agja amin kini bana ai. Ho am teri ham teri ngo ajang ho betune. He gugam nam ngo teta na balo aking gunam gyodu ripa. Nguin so gyonam tedung bubum pangam tepa modu bana ai. No aking bubing to hamja teri ngo ajang ngo mangda sa aku si je gude mangda sa aku dori ham teri si di mudum lo da jipa mangnam haking chang bubing ta. Bingba lo kam nga first janga gana te nama, nga abu tu radio interest ya. Aking buta. Si ribedo malo. Si achi bisnu. Hello kam sam ngun ge gyonam sam te bu bum pangam te pa modo be mala jika tu ai. Ekdom. No kam te tu ngo kam te tu te kala ju. Hutula no ka jo bing iba nam Governor kam ai, ale ripa ke hala, Governor Award ka jito banyo, 15 August to kam jito banyo. Huke ngul ge so ge next nako seke lo ge artist lo ge Arunachal Artist Forum lo ge jinam do paria. Arunachal Artist Forum ho ge lo ka mane heb ngul system ho time do manam nai, ngarit time na. Ai go moment to jisnam, anya kam ridu kala na e. Ai go moment to jisnam, ham to kibe ko mana e. Hello ham ho do mutu jo. Na ge nam lung kida de no si je gyotam suni ba. No bing bing anya nam bingla panek na bam abo si malang chingpa. Na atu lo da ge bing bing anya bingrap cho chi na me do pan lo ham no anyo ko go bing lai to. He gu gu baring te bu gum pangam anyo lo da ute. Lai ngi ngi gu bete. Mane ngo actually si just ngo ina bing tam su. So, okay, gana line sam ngo ato angin lo interest every ni lo kam nai. Ngo ato popular badina. Heb ngo mangs do nai. Kintu nga ge camera interest nam na. Oh, so every na. Ngo parso gospel gana nga bing pa, okay, ham. Ma mam do ya mot. Okay. Secular gana nga, okay, bing pa na bu mangnam ja ke si. Jene, secular nga gana bing pa na bolo hang bolo, okay, ja nama ya. Nga bingrap nama si alpan bo micha mangnam ya. Nongam pa ku madan ye, nongam senga ku madan ye, nongam kene ku madan ye, nongam gyone ku madan ye. Ih, madam. Ngo tela ya ma badi usu ura pedum dam. Okay. No lung kida dam ri ku bani sije no huge ri do kune. Sije ja kam nai. Atu ge rirap lai ko sije no hugu ja ke ri do kune. Ham no atu gam le ja lo ge do tami tu. Sije mane ngo ngage sije office, so production house dopa. Ngo ge production house government registration. Ngo Genix Crew Entertainment production house dopa e. Oge ngage te Kusum Film Production House. Sam ngo sije just government oge jene ka advertisement na lai na e, jikunu paper work je kam reel do to. Oke, plus ngo se tuk tak anyo ama ene nije kam sam na lai anyo ama business reel do to. Oke, nga professional to so bosor bosor am ngo hara film am matari. Oke, mal do do, gana am matari. Ra documentary am matari, video album am matari. Nga professional hang ajang rai ngo interest na menai. O business am to ris do kintu am ngo heb jahal hang jimana e, kintu reel dos do. Dene tane na do na e, nyahang ko ngam pali do. Epa. Okay, no inter terchala ri pamor. Sije gude to no nam tukulu ni, donyu pelo nabam abo chingram mo. Sulu nam nabam abo hanam ke abo be no inter terchala lung kida deri lai nabam abo aming te pamo pakumori. O no su sam mangge dula, hingyang manggyang go dula. Su ge buruban me aku aku anyo ku gu video album richari kunyi, angna makam long sara. O gu gulo anchor ab gyori kunyi, ai da aling la gyori kunyi, angnam bingnam me, donam da nam me asa do kumor, ni gari apa tong long. Sam no gol tam sar. Mango to ham hai bingta re. आज का जो जमाना का जो भाई लोग है, Ham tela mo. Koi luk to sije ngo to mangdo, first of all ngul Nyaseng ang gyola dam lagi. Atu Nyaseng, not only Nyaseng, no ji Arunachal so tani ko ngi lokam, atu atu gamam, atu basang gyola dam lagi. बोलने जानना है, matro Hindi English kada gyodung nam sam ngo mana ngo ho uporo kam se base ho kam film ak mane scripting mudung na nai. Singul kap na mane nije atu gyoa wa ngam sine ka no sije gyodung do. Na gyona matu ngo bisi inspiring do, bisi ale lagi do. Heb kalam ngo ek advice है मेरा छोटे भाई लोग को, बहन लोग को, जितना जो उभरता हुआ आर्टिस्ट लोग को, आप लोग जो भी कर रहे हैं, अपना को ये मत करो कि बड़े सीनियर होता है, जहाँ आपको सीनियर को रेस्पेक्ट करना चाहिए और जिस तरह का आप सीनियर को कदर करना चाहिए, उसको आप कदर करना चाहिए। ये नहीं कि आप एक एल्बम बना लिया, एक वीडियो बना लिया, एक फिल्म में आ गया, आप हीरो बन गया, हो नहीं है। हीरो वो होता है जो दिल से जो हीरो, आप किसी को रेस्पेक्ट दे सकता है और जिसको आपका बात करने का फ्रीक्वेंसी जो अच्छा होना है। एक काम कर लिया, हम तो हीरो हो गए, स्टेज में हम परफॉर्म कर रहा है, दिखावा नहीं करना है, दिखावा चीज अच्छा नहीं है। Simple living, high thinking मेरा एक आइडियोलॉजी है। वो तो कभी कभी चीजें दुम्पर तो कर रही दो लग लगा बना, हम नहीं भी दोनों डायरेक्टर है, आदमी को सुंदर बना, दोनों खुद क्यों सुंदर नहीं होता है? हाँ, क्यों होता है? तो ऐसे ऐसे होता है। तो मैं बोलता है, ये वो सुंदर, हम किसी को सुंदर बना रहा है, जरूरत नहीं है। मेरा दिमाग चल रहा है सबको अच्छा बनाने का कोशिश करते करते वो खुद ऐसा हो रहा है। और वो ये आज तक ये नहीं बोलता है कि वो डायरेक्टर है, वो ये है, हम वो है, हम ये है। लेकिन बोलना हम लोग अभी तक सीखा नहीं है, सीख रहा है। वो तो सोचता है कुछ सीखा ही नहीं है, सीख रहा है। हाँ, और ये चीज जो है कोई भी नहीं बोल सकता है कि हम परफेक्ट है। ये चीज कोई परफेक्ट होने वाला नहीं है, सीखते जाना है। सिस्टम भी आगे ऐसे ही होते जाता है। होगा, वो सबको बोलता है, सबको रिक्वेस्ट है, आप लोग प्लीज जहाँ कर रहा है तो दिल से कीजिए। अपना फैमिली को तोड़ फोड़ के और फैमिली को यहाँ को हम कम कामा दमावे और रिदु नकल एकदम रिग याने अगर रिदु नकल असो माने वो तो वही हमेशा भाषण में स्पीच में देता था जब हम आर्टिस्ट फोरम का सेक्रेटरी रहा। ये करता है तो फैमिली को भी याद करना है। लड़की ये सब करके नुला रिकर अंकर ला रिमु मिंसला nyeme jekam nyega jekam अपना लाइन को अच्छा से पिकअप करके ले जाना है। Ngul seb ria bo nge professional ria bo badnam duduna. Alo ak mobile lage kam video malai lo repair to quality ngam girai perin o ugu ugu ngam perin badnam me oge riku alo bul badnam repair in ngul ge so ge artist film badnam denai. Actually ngul artist ale do. So professional ni ata si ale ji do. Solo godam ngo te do, especially ngo to example dene dile. Achi Bengia tab, achi Bijnu. ये लोग का तो कभी हम लोग सुनता ही नहीं, ऐसा कुछ खराब चीज। भाभी यार लोग को ऐसा कभी सुनता ही नहीं। और Bamang Loram bolam ka tepa jima. So micha micha ko chingko palo wo si, little knowledge is very dangerous, English bing nam si kam ja danger jispa. Pana, ek si oi mana. Okay. Nul malang tebo bumpangam, sirim ge ngul ge nying ge arim ge nyode, si hete kula, hatula, atu ge nyod nyo manga uha jipila, ngul ge All India Radio Studio so ha jiku gube, ajing ba kamripa, ku ba kamripa, achi ba kamripa, nabam abonam, paya, paya chola, ajang kareng ja gum ge ne. Nam kam paya leng chom. Thank you.